Parah. Gabi jala horas para sidoli. Nape ni anak kena tua kudo hamu. Alai datung gabi sudah ton na tua ku hamu mulu hudok ko pia paranuai. Ame memang marah para rohita kamar hamarang kibehita. Jala dada pola holan alani na marah para di tikyo behita. Nong marah para hiad dohita sian akan ajului. Sahat rodi sadarion anggia matung gajang musi umurta magihop musi aka para tai pehuti hutotta dison rodo hami aka parang disiala nok takasdo taboto dia dupan ni aka situan natorok nok tajalo no ima songo sinamo ni boruta nagodangi alay narohanami atong dada na hulad na buru namin ay burum dotongon. Jala siyan ng ruho ni Akka ada ni si hapatahot tapi ay didokdo hopin na jabui hot margulang-gulang may nasadia pe mangalak buru bere tong dua buru ni tulo Matutu. yan waing buru tado natapamuli anak taro natapangulihon di baheni asa manangyak kumbahita di boruton asala semaroham majalo sinamot gabiti marakuk mon markup na ulimon marakup na ringgan asa marakup tupang gabian siala ni akatang yang muna akan para nami Hemat itu. atas titik masih gopa gulang-gulang pangarahu na tung pesong na bu patu pahami nuai songo titi maraku jabar muna ka para nami apara sidoli tugurang mapinasuna butima Hemat itu. pasata paraku ma hata pasunay baik kamu ma musiki Mole ate mah di tuhatta, mole ate nang di parsoratta, di bagai seperti kianon, mole ate dong toktong dohonon nami, tuhamu para sidoli nami. Tohodoi hita namar hamaranggi do, poparan yo putta datu parulas. Tohodoi siasa ada anak dohita sisa ada boru. Alai molo tumpe di partikianon, gabi hami nuaeng tulang ni helamuna. Molo pehujalo hami i, asa songon na dokoni na tua-tua ruduk dia bedon na tugabena mol hujalo hami pion noing gabi hami tulang si jalo tite marakku asa si kokma aka pardalanan ni ulauta songon na ipukani oputta si jolo-jolo tubui ope mole ate mari hamu nunga di pasahat tamu tu hami di son pinggan na hod di hudulan na manang najabar si titi marakup tu hami tulang hela muna. Di basa tamu di so dohot napuran si rata bulung. Asang gia matong songonay dokon na tua-tua ratama panggawian pahorasan. Tuhita sa luhuk na. Asa songonay dokon na tua-tua madahonon nami napurat tano-tano main narangking masironggoman. Tuk padat tape aparasidoli dohot tamu pamuron nami markasirait haduan padaw-daw anggotor ditay hotma marsigonggoman Matutu. di pasat tamu do tok-tok tuhami di son ringgit na marmata na ditopa ni pamaretata si palas rohani inat mataraja si hajutan ni inatta soribada om matutu gabe jabbar titi marakup tuhami tulang helamuna jala gudang do di pasahat tamu tu hami di son. Pataridahon natung apala gudanggo di jalo hamu sian raja ni pamorotta marga siraiti. Makana tung apala polado huber kami di son tu hami tulang helamuna. Asa toho may tutusong na dokon na tua-tua.
Hok pe jaguinin na pinahok ni gulang-gulang nga. Siya dia pe berei mangalap boru. Sahot doi boru ni tulang. Matutu. Nung nga nahita na marhamaranggi yan. Sonari pe tetap bohita na marhamaranggi. Dang gabi mubay. Atong alani apara sidoli. Rak mahita manami akon nasida. Rak mahita mengajari nasida. Asang giat gabi boy anak situruon, do boru situruon di tonga-tonga ni masyarakat. Di tonga-tonga ta. Atar lumowi ma dia dopan ni tuhatta peringgan basai. Jadi di sialani ba gomos dohonon nami dihita na marhamaranggi sisada boru sisada anak dohita si suak songoni nang bereta sisada bire dohita si alai nak pesongon na hurok koni asa merdalam ma akar hub ni ulau ni. Jadi suak songoni manang dihamu pajolo jo otik boru tari jolo dunia kamu. Jadi molo tua pala berekon saru pada bahasa nami. Jadi molo dak pola mar bahasa India uson airangnya tu siamui kan. Jadi dia pala tu tokom mahurokon. Jadi tuho itu boru. Songon na hurokoni nunga hurokon na kaning tu akabapam. Tu hamisal huna dang na tuare beho dang na ibaga sadari beho boruku. Siang mulai tubuh tuha siang anon boruku doho. Las di partikian ope totok boboruku ho. Di sialani itu. Audang pola mergajang-gajang dohonokku tu berekon. Alana percuma don nomor bahasa kau dia lusia bahasa dia. Gabi bingung kita. Jadi di sialani itu. Gomos maho martamiang tutu hattai. Asang giat gabi keluarga sitiruon hamu. Di tonga-tonga ni masyarakat marang nadi dia pihamu maringanan. Atar lumowi ma. Tuhula-hulam ingot hamu itu si. Jala di baga seperti kianon. Manang ne di dia peho itu panyaran ni markasirai manaho. Jala ikut tulis sonommu di bagasan roham. Di dia peho jupang do markasirai dongat tubum mai itu. Suak songoni hami. Di dia pe jupak ko markasi hobbing hula-hulam mai. Alani asima rohani Tuhan. Tamiang ngami hula-hulam. Tuho itu asa toktong asima rohani Tuhan. Atok maho itu diliti adormo. Songone dokoni na tua-tua dohonokku jongjongin na rumah ijuk di joloni rumah gorga. Saya tok ma ibotokku tubuan anak na merbisuk do boru na burju marro. Jadi asa dohonokku matuita sa luhuna. Asa si titik main asa sasa ni solu main na sa hatuwatean. Nunga hujalo hami biar para sidoli. Matiti marakop tuhami tulangi helamuna asa saha mahita tu panggabian sama tu parhorasan mulai ate masongoni masa kami tulang si jalo titi marakop asa tay mau setuamu ama padde nami Gabe. parjolo paturehamu majo miktau. Ya jadi ala nang jalangon nami ma akapara nami badamang ma musik na bartusi Cek Satabi mama Mamang rasa bolong Satabi daina Bilang sorry wala Satabi dihamuna Oh taman masa huda Laro tu kestaruju Dianak nanyo Nunga uru behami dohot parporwo pada botok kamu tulang di bangoyo naik pasahato titik marang tubo karo tu jolo mura naliat naloro ulung na martapu ulung ni sinar lasura di jaro mati di maraku hidung mahaka pasu-pasu Iboru vidura non mi seperia la pere sai hoto iboru vidura non mi seperia la pere Santa viva amang raja bolong Santa viva inang solibara Santa vidi hamura oras